Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom Hmoob sawv daws, hnub no kuv coj peb mus saib kev noj tshoob nyob rau puag pem zos toj siab na. Rooj tshoob no tseem noj xws li peb Hmoob thaum ub cov qub tshoob qub kos tej qub niam qub txiv lawv ib txwm coj ib txwm pug, poj ua tseg yawm ua cia. Tseem noj raws nraim li Hmoob lub neej puag thaum ub na. Kuv yuav coj peb mus saib lawv rooj tshoob no seb lawv kev li noj li haus, tuaj ua noj ua haus tuaj li cas rau li cas. Hnub no muab saib tshoob pem toj siab xwb tab sis kuj lom zem kawg nkaus li thiab na. Ob tug nus tij no xav nqaij tsuag xwb yog. Lub rooj no yog rooj qaib qhia tsiaj lub no na. Lawv kuj kam lig kawg, tsam no mam noj qaib qhia tsiaj na. Cov pob tsawb no lawv hlais coj los ua laj na, cov pob tsawb no na. Tsam no txog nraug vauv lub rooj na, nraug vauv tab tom rub cov niam cov txiv los zaum txhij zog rau txum pib rau tej niam tej txiv raws li poj tseg yawm cia peb Hmoob kab tshoob kev kos na ib tsoom phooj ywg na. Thaum ub mas tej niam tej txiv lawv haus khob na, tab sis no lawv haus, lawv tsa hwj mus xwb na. Dej Nag Hoos, dej Nag Hoos nyob ntawm no los nyob qhov twg yom? Nyob pem no los? Tuaj puag tid, hla tid tuaj mus no pem a. Kuv nrog nkawd tuaj ib zaug, tuaj txog puag pem ntshe coob kawg tiag, thiab tsis twb tas zog. Peb tuaj pob ciab tuaj puag pem ces hla txog. Tab sis mas nkawd mas nkawd yog neeg cov ntiag no ntau ces yuav mloog tsis laib yom. Ces cov peb tas tias peb tsis pom lo lus, cov pas ntiag ces ntawd ces mam tuaj yom. Koj mus tus ces mloog thiab. Ces Nyiaj Tswb, neb muab daim ntawv coj los kom nub ko thiab muab coj los twm. Cov ntawd kuv sau tau ob daim ces muab cov no rau cov neeg tsa. Tsis muaj copy, tsis muaj, tsis muaj. Koj yuav tau tuaj kuv nqaij poob tshav los kuv yuav tau tuaj koj nqaij poob. Twb tsis tau pom li mas li tias peb tsis tau tias cov neeg tod los saib me, saib peb cov no kom cia li cav kiag lub kaus mom txuas ntxhi no tuaj tias yawg ntag no tau me. Tsis tau, Nyob tod los puas cav nej cov tod mas yog cov tsis txais, ces muaj tshaj plaws kom tsis tau li ntag ntsib ces luag ntxwb ntxhi thiab cov zoo sab sab no. Peb niag dab laug uas Neej Vaj na, los no Neej Vaj tseem los hais tias, tub, lawv hais koj ces tsis paub hais na, lawv hais nej ces, kws peb pom nej ces peb pw nrhiav hauv av kom ua nej txhob pom peb xwb ntag. Koj txhob pom kiag, pom tsam pom yuav nrov tuaj, yuav tua kiag ces ntshe yuav tua nej ib tug kiag peb pom. Tooj tus tsev thiab lauj, ces twb yuav tsaus ntuj thaj tsam 4 moos kiag. Ces peb tua lab niag kauv ces peb los, tua lab niag kauv ces kuv nqa phuv nws nqaij kauv ntawd rov qab los rau kuv txiv nkawd ntawd tag ces kuv mam pais. Ces kuv tsis hais tsis tau, nws khiav ces nws cia li pw nram kuv xum nram txoj lauj kaum na, pw nram txoj lauj kaum, kuv nyob nrad. Ib tsoom phooj ywg na, peb Hmoob txoj kev txoj cai sib hlub ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam, yeej tso tsis tau tseg zoo li qhov peb pom no na. Tiam sis peb kuj hloov lawm zuj zus thiab. Qhov no yog raws li tej kab tshoob kev kos qub qub uas tej niam tej txiv ib txwm coj ib txwm siv na. Txawm hais tias ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tus hlob tus yau sawv daws Txawm ho hloov pauv ua qee qhov lawm los sawv daws zam txim pub na. Qhov no yog qhov ua tau raws li uas txoj kev ntseeg tob tob ntawm uas peb cheeb tsam teb chaws los yog Hmoob toj siab los yog ib puag ncig ntawm peb kev noj kev haus uas nyob rau kev zej kev zos muaj cov niam cov txiv tseem ntseeg txoj kev uas ua raws li peb pom no thiaj li tau ua na ib tsoom phooj ywg na.